Hello everyone, good morning jotono. Tinio kisa bumba ni samung tangni nangkha. Namale tabuk bwskang mai naknai. Aboni bagui tabuk bumba kisa ready khlainango jalai rok problem. To jalai rok no tabuk thik khlaina bagui khoi thangjak luwa rok no tabuk thik khlaio. Bisingni blade ni body rok tei chakki rok khulkhagjak. Tabuk tamale bumba ni jotto manui ongkha khoi thangnai manui tei oboni bagui jotto luwa khoi thango tei o luwa rok no teibo retain ma heruo lagu jalai thaino ma lagugo kwtal lagu thaino ma lagugo obohai tei oboni bagui chini khe o je bumba tabo o baksa bisingni je side luwa tongnai fitting abo patla gui thangkha sornai kha tei oboni bagui o bisingo tabuk je latha o latha bisingo tabuk janalani luha no dawi rekha tei krak ongkha tabuk tei oborok bebak no paltai nango bumba chamui thangkhe khoi thangkhe obohai ma khlaio ayakhe obohai khlaiyakhe mai tangsogo tei obohai mai rok thango chini bumba paimani belai no dukjak chini o bumba ongkha single bumba chung jefro bumba pai afro double rok sopaiyaku aboni bagui single paikha tabo hingke jotto bumba double mang aipono double hingke kolok borok nango mai tuknani mai boksnani tei ojon bo besi single ni khlai double ni ojon besi tabo hingke complete ongkha haifano tabo kisa jalai nango jalai ni kisa problem tei jalai sini oro jalai machine kwrwini bagui जों tabuk pathkhola bazar o tlangui jalai ma rwnai tabo hingke jalai rwui twkha je o jalai hinaro nugui manna je jalai kwtal rijak abo jotto tini romani tlangui bazar o tei o bisingo je gul obohai bo patlaui chonnaikha tei o bisingo janalani luwa no dai rekha tabo hingke chwng maisirok thaino khuluknai tamhole o chassis darigo bumba ni chassis darigo maisirok thai boi rijak chwng obo bai no maisirogo engine bo bumba ni no tabo hingke o maisirok thaino khuluknai tei bumba ni saka ni part no lagoknai tei norokni jodi obohai bumba tongkhe norok bo maisirok thaibo khlai mano tei mai nak thaibo khlai mano tei single bumba hingke teibo hamkugo tamoni oro kuno aro problem ongya double hingke kisa somosya ongo tamoni oro jalai kwbangma tongo tei kuchuk chassis kuchuk chassis ni hinai na stand hinai abo kuchuk single hingke ekdom shortcut kuno aro somosya ongya tabo hingke lagai paimani complete ongkha tabo hingke start thai start rwui naithai jalai rok thik tongo de।